Chi c'è? Iddu s'ha mangià a ficurina, e chi mi conta a mia? Ma cu s'ha mangià a ficurina? Ehi, facci un muzzicone sta ficurina, facci Veni, veni. Ma che la vira s'ha mangià? Ma! Non è che si mangia la crapa! Qui! Veni! Ma! Ma! Dai, facci vedere. Sì, zittu ca veni. Veni, aspetta chi ci spacchiu. No, no. Aspetta chi ci spacchiu. Ma, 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 ma s'ha mangià a ficurina. Veni, veni, veni. Mangiati a ficurina. Veni. Ora c'è l'altro muzzicone, piglia. Ma chi so? E chi c'è? Ma... Noeli, in diretta da domenica. Questa è colazione di mattina. La miglior colazione. La meglio colazione di mattina. Buon pranzo a tutti. Bellissimo. E chi si hanno accattato? Da chi c'è? Una, dui, tri, aspetta, quattru. Giù, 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 giù. E cinque, oh, ti ho preso, ti ho preso, la prima volta che vieni su Facebook. Io vorrei capire che è.